Den 25, 26 aña kaba di e servisio na un tres un, nos ta haña yamada di suisidio, nos ta yama, nos ta haña yamada di hóbennan ku ta hasi outomutilashon, dus nan ta kòrta òf hasi nan mes daño riba un òf otro manera. Miéntras tin tantu desaroyo den inteligensia artifisial, tin organisashonnan, institutonan i ekspertonan batiendo alarma ku nos mester enfoká riba mehorashon den otro áreanan di inteligensia, manera inteligensia emoshonal. Developing emotional intelligence does not only help children to succeed academically, but also to thrive socially and emotionally in an increasingly complex world. Riba nos isla, Un Tres Un Aruba, antes konosí manera Telefon pa Hubentut, ta un fundashon ku tin kasi tres dékada trahando na bienestar di mucha i hóben, i nan a bin ta konstatá último tempu un patronchi preokupante. Den tur e temasnan ku nos ta haña pregunta tokante di dje, e emoshon, kon nan ta papia tokante di kon nan ta sinti, ta hopi bia e problema òf e e e punto ku ta laga e problemanan bira mas grandi. Den region karibense tin un krísis silensioso kresiendo den nos mucha i hóbennan. E no ta TikTok òf vaping, esei ta ful un otro tema. Estudionan regional resien ta mustra ku mitat di hende yòn ta raportá di sinti preokupá, tristo òf insigur riba nan futuro. Esaki no ta simplemente un asuntu di salud mental, e ta un gap di inteligensia emoshonal. Anto p'esei un tres un a traha diferente charlanan ku ta bai ègt over di kon mi ta ekspresá mi sintimentu, kon mi ta papia tokante di mi sintimentu, ku ken mi ta papia riba kua momento tokante di mi sintimentu i tambe kon ami mes sa kua sintimentu mi ta sinti. Anto helaas nos ta wak ku den nos komunidat, den nos regio, por ta diferente barionan mas ku un otro bario akinan na Aruba, nos ta wak ku papia di nos emoshonnan no ta wordu hasi, ta wordu mira komo un tabú. Riba e momento ku nos ta papia di diferente lemas, mesos ku hende òf mucha hòmber òf hende hòmber no ta yora, riba e momento ku nos kier ekspresá komo hende hòmber i tambe komo hende muhé kon nos ta sinti, e ta tòg algu muchu privá. Ta parse ku nos hóbennan no ta semper bon ekipá ku hèrmèntnan nesesario pa komprondé, manehá òf ekspresá emoshon. Esei por trese kuné konsekuensianan preokupante den futuro. Ta ki tipo di hende nos lo tin ta kana rònt den nos pais aki par di tempu? Si e hóben aki ora e bira un adulto no siña manehá su emoshon, kon e lo por manehá un instituto, organisashon òf asta un pais? Òf wèl, den e kaso aki, un isla. Algun lo bisa ku esaki ta e kaso kaba. Un tres un Aruba ta purbando di hasi mihó ku nan por pa kuminsá remediá esaki. Dus nos ta hopi afgesloten. Anto door di esei nos ta wak ku problemanan ku por wòrdu solushoná door di komunikashon, door di papia tokante di splika kon bo ta sinti, ta keda paden, anto ta bira problemanan hopi mas grandi, anto añanan un problema di bijvoorbeeld amistad of verliefdheid por bai asina leu ku e ta bira kòrtamentu, outomutilatie òf pensamentu di suisidio. Dus p'esei na un tres un nos ta bin ku charlanan mas spesifik. Mundialmente tin sistemanan purbando di respondé na e asunto aki. Skolnan den region, por ehèmpel, ku a kuminsá integrá edukashon sosio-emoshonal, sostení pa organisashonnan manera UNESCO, promoviendo empatia, regulashon emoshonal i diferente otro abilidatnan asina komo parti di e eksperiensia eskolar. Sin embargo, progreso ta keda uno slow, anto e nesesidat aparentemente ta urgente. Nos ta pensa ku ora bo ta haña informashon dor di e un tres un i di diferente juffrouws i meneersnan, bo mester analisá kiko bo ta hasiendo. Bo no por ripití mesun charla di tèrmento òf di norma i balor òf kalke otro djis, anto no kambia nada. Dus nos ta analisá e informashon ku nos ta haña, nos ta analisá kon e charlanan ta bai, anto nos ta bai mas profundo pa bai mas dip pa yuda e persona pa no bin ku e problema di tèrmento, norma i balor, peer pressure òf kalke otro charla ku tambe ainda nos ta ofresé natuurlijk. Berdaderamente hende yòn den Karibe no ta emoshonalmente zwak. Kisas nan djis falta sierto tools i mas konosementu den un mundu ku kada bes ta pasa den tempunan di kambio. Kon nos lo kis den sostené nan awo ta loke lo forma no solamente nan futuro pero kisas tambe e futuro di henter e region karibense. Kiko nos sa dor di hóbennan ku a yama un tres un despues? A yama bek pa bisa tokante di e servisio. Nan ta bisa, nos a haña kada aña diferente persona ta bisa, ey, mi ta ta riba e liña, mi ta ta riba punto pa hasi tal i tal kos, pero dor di e yamada, dor di e kombersashon, dor di papia ku boso tokante di mi sintimento i e servisio di e mentor riba e momento ey, Mi no a bai asina leu. Ami ta Efraim Odor, djis pa informá. Informashon, edukashon i tur klase di moveshon. Esaki ta Djis pa Informá. Presentá pa Awe Meinta, e diferensia den notisia.